posa chidapompa tikupasirani zimene wayankhula George Chaponda pamene amachita press conference ya DPP makamaka pamene akukonzekera convention imene iyambe kuchitika mawa, koma akuti convention yeniyeniyo ichitika Sunday pa 18. Taonerani. Maybe I should now proceed to talk about in Chichewa. Monga tauzidwa kale Monga tanena kale pafika nthawi yoti tikuuzeni sopano antolankhani zinthu zimene zikuchitika sopano pokonzekera msonkhano wathu wa convention umene uzachitika pa 18 Sunday. Koma anthu azayamba kubwera pa 17 mawa. Pamene ndikunena pano mabasi achoka kale, akuchoka ku Mpoto ndi madera ena. Chofunisisa nchoti pomakwana pa 17 akazangofika mabasi iwo anthu sopano azayambe pamalopo monga pachatina nena kale malo ache ndi pa Commerce Hall. Pamenepo ndiye pali palakhale msonkhanowo, ndiye pomweponso pamalopo anthu akafika pa basi paja azapasidwa zofunikira komanso zoziwikika kuti tione kuti ndithu iwo jani ma delegate amene waitanidwa ku msonkhano umenewo. Atapasidwa zina zonse zofunikira azachoka pamene paja ndi kuuzidwa kumene azakagona ndiye mawa limenewo. Pa Sunday la Mulungu mamawa azayembekezedwa kuti madelegates amene aitanidwa awa ukwana ngati 2560 azabwere nthawi yabwino kapena kuyambira 7 o'clock kuti zinthu zonse zaende bwino, chifukwa tifuna kuti akazabwera pa 7 o'clock ngati mmene muzakhala ndithu zovina zina kuti zothandizira zoti anthu aziziwadi ndithu kuti pali msonkhano wa convention. Pa nthawi imeneyo iwo azauzidwa pokhala komanso azauzidwa zinthu zina zache zoti iwo achite. Pa siku lomwelo la Sandero pazapezekanso kuti aja madiplomats akuluakulu am VIP nawonso azauzidwa malo oti afike. Iwo aja azizafika cham'ma na half 9, 10. Pa 10 o'clock ndiye pazabwera Professor Arthur Peter Mutharika, president wathu wopuma wa dziko lino la Malawi, ndi Professor Gertrude Mutharika, a first lady opuma, azakhala ndi a president yo. Kale ndakuuzani kale za anthu amene azapikisana maudindo osiyana. Anthu mayina ache ndi omwewo mchizungu. Koma chofunikira kuziwa ndi kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika, president wopuma komanso president wa TPP, iwo sazapikisana ndi aliyense.
chifukwa zigawo zonse kumpoto, kumwera, kumawa konse tavomerezana kuti iwo ndiye ufunikira kuti akhale president wathu wa chipani, komanso azakhale president wathu 2025 upikisana September, chifukwa ali ni mbiri yabwino. Nthawi ija tikuziwa nthawi ya President Joyce Banda, nthawi imene ija zinthu ziko lathu lino linasokonekera chifukwa cha Cashgate, ndalama zimene anthu anaba mboma. Nthawi imene ija Madonna anachoka, koma iwo ndiye president 1 anawina, komanso anasonyeza ukaswiri wawo woyendesa ziko, kuona kuti zinthu zonse zinali mchimache. Forex cover inalipo ya 6 months, chakudya chinali bwino, thumba la chimanga nthawi imene ija inali ngati chama 15,000, lero tikunena atu chama 35,000. Fertilizer anali wochipa nthawi imene ija, osati za masiku ano, osati zija za 4,500 inauzidwa ija, lero ndikuti nena za 70,000 or 80,000. Economy yathu inali yabwino. Choncho tikuziwa kuti president wathu yemweyi ndi amene angachite zotheka kuti zikhale bwino. Ndi president amene anali kulola anthu kuti angachite demonstrate, amene anali kuloledwa ma civil society, osati zizi zowaponya miyala anthu oti akangosonyeza kuti sakondweresedwa ndi izi. Timanena kuti tinali ndi nthawi ija ya one party state, koma 1994 tinanena kuti ziko lathu likhale multi-party, komanso tinalola kuti anthu azichita zimene zofunikira mu democracy. Choncho uyu president wathu ndi amene kwa azunguko zaka 40 anali kuphunzitsa azungu. Ndi president wophunzira kaswiri pa nkhani ya malamulo. Ngakhale malamulo athu a dziko lino la Malawi ndiwo anachita thandiza kukhazikitsa dziko lino. Ndiye chifukwa chache tikuganiza kuti president wathu yemweyo ndiye yemweyo, palibenso wina. Munthu uzikhala ni mbiri yabwino, iwo ali ni mbiri yabwino. Akazabwera anthu tikuziwa kuti zinthu zonse zizayenda bwino. Tizaona ndithu kuti anthu onse obwera akhale ndithu anthu amenewo achoka kwawoko kuti ni madelegates, chifukwa tiziwa kuti ena achazafuna kulowerera. Zolowerera sizaloledwa, ndipo tikazangopeza kuti wina kulowerera kumanga pamene pakupita ku prison, tumtengera ku polisi. Pasopano lino ndinganene kuti zonse zimene ndanena ziliponso tembesa. Na iwaliranso nthawi ina atolankhani munali kunifunsa tanena nizoona kuti azachitisa ma election ndani. Ma election azachita ameki. Muziwa ife timafuna zonse ndondomeko zake ziyenda bwino. Komanso zimene zizakhala ni ma ballot boxes zizakhala bwino, zamakono osakhala zakale. Ndipo zikayenda bwino zimenezi, sitiganza kuti pomokwana chama 7 o'clock kapena zonse zakhala zichita. Nanga nthawi ija si zamakono zisana kulowa, anthu anali kuvutika chani, koma tili ndi akaswiri amene afika oziwa zimenezi, ndipo azachita zotheka. Komanso tizachita zotheka kuti pasazakhale zobera ya zikomo.
tikuthokozeni ino amene muli a chairperson a convention olemekezeka bambo Dr. George Chaponda MP komanso amene muli leader of opposition kutipatsa uthenga umenewu. Ndimafuna ndingonjezerapo kuti kampeni inatsekulidwa pa 30 July. Lero ndi tsiku lomaliza. Ikamafika 6 koloko ndiye kuti aliyense mayina amene alengezedwa aja sayeneranso kupanga kampeni. Amene apange kampeni kapena amene adzipitirira kupanga kampeni after 6 koloko lero ndiye kuti ameneyo akuphwanya malamulo. Ndiye kuti mwinaso podzafika la Mulungu apezeka kuti dzina lake silidzapezeka pa ballot. Ndiye uthenga umene ndingafotokoze kuti kampeni ikusiya lero, ikutha lero 6 o'clock. Chinanso anthu akumafunsa kuti kodi convention ikuchitika liti? Tinene kuti anthu akubwera mawa. Koma tsiku leni la convention ndi la Mulungu. Timafuna titsindike pamenepo kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Chifukwa maganiza kuti ndi lero. Kuti ino anthu abwera lero mawa convention machitika. Ayi, tipanga Sunday kukatulukira mu Monday. Tikaona mene zikakhalire kumeneko. Ndimafuna ndinene choncho. Kumapetopeto ananenanso kuti MEC will come to conduct, because MEC is an independent institution, will come to conduct the elections at the convention. Uso ndutenga umene tufuna tigawane ndi Amalawi ndutsindike umenewo. Komanso titsindike pakuti anthu akamabwera kumeneko ma delegates chifukwa pali risk kapena pali chiopsezo chakuti anthu ena azipani zina sitazichula pano akufuna kuti no adzabwere by the back door kulowerera kubweretsa anthu awo ngati anthu a DPP. Ena nkumanena kuti afuna adzavale zovala za DPP kuti adzalowe kumeneko. Ndiye kuopa zimenezo aliyense akamabwera delegate ayenera kukhala ndi umboni wakuti yeyo ndi wachipani cha DPP komanso umboni omutsimikiza kuti ndi Malawi. Ifeyo kunoko kuchipani mayina onsewo tili nawo. Nkhope zawo zonse so tili nazo. Kufika pamenepo tizaona kuti uyu nkhope yake kuoneka bwanji. Ndine mafuna ndinene pamenepo. Mufuse nthawi yake ndino koma tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu komanso titero kuti no ku msonkhano umenewu muli wotani olandiridwa mukapange cover ngati niyo fourth state of government kapena fourth arm of government. Bwerani muli olandiridwa kubwera. Ngati mukubwera ndiye kuti mundipeza ine udindo wanga udakalipobe mpaka na padziko la convention ulipo. Ngakhale ena akukhanga kuti afuna kuti afuna upikisana ndi kuno ndikuntunda iya ndilipobe ndipo ndikukhulupirira kuti ndikhabe ndikupitirira sindikuona cholepheresa kina chili chonse ya ndileno chonchi kuti nthawi zina zake munthu wamkulu amafuna aoneke pamalo nditioneka ku convention kuti munthu uyu ndi pangolinidi. Ndiye ndikuitana nonse kuti mudzabwere mubwe tikhati kukhale limodzi mpaka napita kutsogoloko. Koma ngati muli mafunso panopo bwerani nthawi yanu ndi inoyo zikomo kwambiri.
Okay, ndine Christopher Sande ndi mkenya ntchito Zodiac. Ndimafuna ndimvetsetse kwambiri mankhani ya kagawidwe ka anthu amene akupikisana kuti sachite kukhala kwambiri kuti mwina chigawo chimodzi anthu ambiri ndi amene akuoneka kuti ali ndi ndi amene atenga kwambiri gawo mwina chipani chanu cha DPP. Timafuna mwina mutapanga clarify kuti maudindo kumene kukuka nkhani ya kupikisana kwa anthu munakamba indenzi gawo koma mwina maudindo ena amene mwagawa amene mwa anthu 78 amene mwatchulaja mwagawa bwanji kuti mwina pakhale kufanana pa kagawidwe ka maudindo. Kachiwiri ndimafuna nditadziwa nkhani ya makobiri ndalama. Tinamvetsedwa kuti last time munatifotokozera kuti muli ndi budget ya 500 million kwacha ndipo ena tamvetsedwanso kuti kukhala ngati budget yo yakwera pang'ono kufika chakuntunda uko. Ndiye mwina timafuna mutati tsimikizira zimenezi kuti budget yo yakweradi kapena ikadalipo mpaja pa 500 million kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kagawidwe ka maudindo monga muziwa chimene chisogoleredwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene ali Democrat number 1 komanso amafuna kuti tizipewa zimene zimachitika m'madera zipani zina kuti mupeza anthu omwewo ungochokera mbali imodzi. Iyi yathu iyi ndi national party. National. Ndiye chifukwa cha tikatena kuti Treasurer General wa kumpoto ndiye kuti bwanji. Ndiye kunena kuti pa nthawi ya masankho Treasurer General yo akhale ndithu wakumpoto ko anthu akumpoto azapeza ena azachita compete position imeneyo. Koma ma deputy onse azakhale akuma region ena. Deputy Treasurer General ndi choncho. Number 2 palinso maudindo ena ngati Secretary General ndikunena atu akulu. Secretary General ndiwochokera Central Region. Ma deputy madera ena. Ndiyenso pali maudindo ena ngakhale maudindo ti Director of Research ku East ndi choncho. Ma deputy chimodzi madera ena. Chimene takhala tikuonesesa ndikuti tisakhale ndi kupereka chithunzi kunja kwa ziko kuti mipando yonse ya ikulu amene asankhidwa ndi ochokera kapena kumwera kokha kapena kuchokera kumpoto kokha iyayi. Koma popeza National Party kale madera onse. Number 2 kunena za makobiri tikutolerabe koma chimene tingathe kukuza nizo nkuti tini ndalama sopano zoti zatithandiza kuchita convention yathu monga nanena kale ndalama zache zachokera zambiri zimene takhala ife tikuchita ndi Blue Fund tinachitapo dance ku Page House Mangochi kwa president. Tinachitakonso ma fundraising ena mitundu apa ndi apa pothandizira chipani choncho. Tinganena kuti ndalama ndithu ife chifukwa tikuzuwa ndi anthu okonda chipani chathu anchipani ife anthu achipani tiye timati ndithu tione kuti tikuthandiza. Kaya mufuna muonjezerepo pamenepo publicity secretary ad
kungowonjezera mwina funso lija kumati kodi mukugawa bwanji ma position ndiye kuti chigawo chilichonse ndi zigawo 4 ndiye kuti chigawo chilichonse chili ndi mipando kumeneko tene chonchi kuti ku chipani cha DPP ma structures ake amakhala mwa chonchi timakhala ndi Central Executive Committee. Central Executive Committee mmene mumakhala atsogoleri okwana 9, a president, ma vice president 4, ndiye kuti kati 4 opo ndiye kuti vice president akuchokera kumwera kumawa kuchigawo chapakati ndi kumpoto 4 kwana 5, ndipo mazakhala no secretary general amene akuchokera pa Central Region, ndipo mazakhala treasurer general amene akuchokera ku Northern Region, ndi kumazakhala director of youth amene amachokera so ku Central Region, ndi kumazakhala director of women amene amachokera so kuno ku mwera. Ndi paliso maudindo ena anu amene akunenaja kuti pamene pakakhala director wachokera chigawo chakuchitekeze kuti chakuno kumwera, ndi kuti ma deputy ake atatu achokera zigawo ndi kuti kumpoto kapena ku Central Region kapena ku Eastern Region kumawa. Ndi mmene mipando yake imakhalira. Cholinga chake ni chakuti chipanichi aliyense akamakhala kumudzi azionamo kuti mmene momo akundiyimirira. Zimene zizo zikhabe zikupitirabe mpaka na ukalo wa mboma. Sitikufuna kuti kakalo wa mboma munthu aziti ndikuchokera kuneno azitha kunena kuti kuneno kuno mu cabinet iyo ya DPP muli mwana wathu, kuchitipa mu cabinet ya DPP muli mwana wathu, chimodzimodzi kulikoma district iliyonse idzitengapo mbali. Choncho ndikuti dziko lino tonse tikhala limodzi, titukira limodzi, tigwira ntchito limodzi ndikupita patsogolo, osati district imodzi. Ife sitimapanga za district, ife sitimapanga za kuti kapena anthu timachezera klabu ina yake machezera limodzi ayi, kapena mapempherera limodzi ayi. Ife timapanga zinthu za dziko. Chifukwa chake chipani chathu chinapanga ndondomeko imene mwina mafuna kuonjezera choncho chairperson kuti anthu azidziwa kuti chipani chathuchi si cha munthu ayi, si cha munthu, ndi cha aliyense amene ali Malawi kuli konseko kumene ali. Zikoma kwambiri. Zikoma. Ngati palibe mafunso ndikuna timalizire pamene pa sichoncho zikoma. Eti ife tikufunirani zabwino zonse, tikuthokozeni bwana George Chaponda maso ndi bwana Mphepo chifukwa cha nsonkhano meneyo ino atulankhani, tikuthokozeni, tikufunirani zabwino zonse. Mawa anthu akhala kubwera tikupempheninso kuti mubwere kukomesa tikakhalire limodzi. Iwo amene akuyenda kuchoka kumudzi kubwera kuno ayende ndi Ambuye, Ambuye Yesu awayendetse bwino, adzafike bwino. Tikufuna kuti msonkhano wathu ukhale wabwino. Ndipo tafika apa ndi kuti tamaliza, tikuthokozeni nonse chifukwa cha kubwera kwanu. Zikoma kwambiri. Zikoma ndathokoza.